Moin zusammen, ik bin's wieder, der Harp. Hüüt speel ik wieder Bless 17 op de Porta Westfalica Version 1. Ja, obwohl ik weet, dat dat ja mittlerwiel al lang de Version 2 gifft, oder gifft al de Version 3, ik weet dat gor nich. Heff ik mi entschlossen, op de Version 1 wieder to spelen. Ach, hier is so veel drup, wat ik maken kann. Un ik glööv, noch mehr bruuk ik gor nich. Villicht mal, wenn ik hier allens dörch heff un an'n Enn bün, könnt man ja mal schauen, of man dat, aver in'n Moment heff ik's dor nich na. Ik bliev schöön op de 1-0 un jo. Ja, wie immer sünd wi noch op Feld 46 mit den Ballen. Un zwar den 10.000. Nich den 5000er Ballen, sünnern 10.000er. De Press is etwas frisiert. Un tööv mal. So. Un ik glööv, nu heff ik Ballen för de nächsten 20 Arbeitsdage. Ja. So, ik bün ja mal gespannt, wat dat sünd. Stell di mal vör, dat weren 5000. Oh, nee. Wat harr ik dor an Ballen hatt? So. Oh. Was? Nee. Nee, nee, nee. Falsche Reih erwischt. Ja, ik bün etwas fuul to'n Lenken, deshalb benutz ik hier GPS. So. Krieg ik dat mit? Ja, ik krieg dat mit, sehr schöön. Ja. Denn kann ik glieks mit den Hänger losbrummen un dat Zeug opsammeln. Un wenn ik güstern heff, denn warr ik noch mal versöken, of ik hüüt dat Getreide noch loswarr. Ik glööv aver nich, hier gifft ja Öffnungszeiten. Un ik weet ok noch gor nich, wo ik's verköpen. Ik wull ja woll geern mit en utgeglichenen Konto. Oder ik kann ok eerst Getreide verköpen. Un sammel denn de Ballen in. Ik glööv, dat is beter, ne? Ja, genau. Üm 17:30 Uhr, ja, ik glööv, dor warr ik noch los. So, dat weer dat. So, Ballen rutsmieten, Ballen afladen, Z. Tomaken dat Ding un fertig. Ik glööv, ik bün de eerste Landwirt, de bi'n Ballenpressen GPS benutzt hett. So, denn köönt wi den Trecker hier ok mal dörch de Waschhalle jagen. De hett hier nämlich noch kene Wäsche gesehn. So. De lütte dor, de heff ik ok goot geschickt. Wo is denn Frontlader? Den hebben se nich mitgewaschen. So, dat fallt mi in. Ik heff ok schon lange nich mehr geduscht. Moment. So. Jupp. En Swamm, ah, nee, wi hebben hier de Bürsten, wull ik graad seggen. En Swamm weer jetzt nich slecht, ne? So. Herrlich. Herrlich. Ok Temperatur, sehr angenehm. So, Föhn. Puust to, dat is koolt jetzt. Mi löppt graad tatsächlich koolt den Rücken rünner. Ik stell mi Na, kummst du noch torüch? Sehr goot. Dankeschön. Un dat Mähwerk steiht hier immer noch. Oh. Nee, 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 nee. So. Wie und wo und warum können wir denn jetzt Getreide verköpen? Weizen. Nee, Gerste, Entschuldigung. Getreidemühle. Dann bringen wir's zum, nee, Getreidezug hier, Getreidezug, ik bün blööd, zum Getreidezug. Köönt wi wedder en beten Map kieken. Ik weet nämlich gor nich, wo dat de olle Getreidezuch is. Innenansicht. Wat gifft dat 'ne Katastrophe? So. Krieg ik dat woll so gebacken, jo, wa? In Innenansicht. Nee, nich in Innenansicht. Oh Mann! So recht is dat nich. Oder arbeiden wi mit Zapfwelle? Nee. Kann doch nich funktioneren. Na ja, is egal. Mutt ik bald sehn, dat ik en grötteren Hänger krieg. Gerste, jawoll. Getreidezug, so. Wo is de Getreidezug? Schlachthof, Zucker. Lager, Schlachthof. Wasserwerk, Sägewerk, Wiese, Wald, Lagerhalle, Metzger. Brennerei, Amtsgericht, Brauerei, Lagerhalle, Metzger. Wald, Zuckerfabrik. Schlachthof, Wiese. Behelfsbrücke, Gärtnerei. Getreidezug. Finn ik jetzt nich. Dat Getreidemühle. Goot. Aver dor wull ik nich hen. Bahnhof weer doch fröher hier immer irgendwo, richtig? Also, ik weet jetzt ehrlich nich, wo de Getreidezug is. Getreidemühle, Schlachthof, Raffinerie, VIP-Lager. Fröher weer de Bahnhoff hier irgendwo. Ik fahr dor eenfach mal hen. Ik weet echt nich. Ik fahr mal hier rünner. Ik mutt jetzt ehrlich passen, ik heff den Getreidezug jetzt nich gefunnen. Sehr merkwürdig alles. Hier is ok nix utschildert in de Richtung, ne? Sünst mutt ik mi mal en poor von mien olen Videos ankieken, denn weet ik dat. Obsthof. So, ik hoff ja, dat hier irgendwo 'ne Brück is. Ik fahr hier mal dörch. Stopp mal, stopp mal, wat is hier? Ach, dor is de Brück, genau, dor wull ik hen. So, ik meen, dat hier fröher immer de Bahnhoff weer. Wah! Hier sünd ok Schienen. Un wo Schienenverkehr is, oh. Güterbahnhof nach rechts, na? So verkehrt sünd wi doch gor nich. Nach links, Entschuldigung. Dat weer doch gelacht, wenn wi denn hier nich irgendwo den Getreidezug finnen. So. Un de ICEs, de hebbt hier ok woll en Nest, wa? Dor hinten. Dat süht mi ganz na Bahnhoff ut, wa? Jo, dat is de Verladerampe. Prima, prima. Wo is de Einfahrt? Oh, hier is ok noch 'ne Wiese. Güterbahnhof. Hier finn ik nie wedder rut. So, wo kann man afladen? Hier hinnen irgendwo, wa? Ik fahr hier mal rauf. Jawoll. Ballenverkauf. Oh, hier kann man noch Ballen verkaufen. Stroh, Gras, Heu. Mistverkauf. Ja, dat is ja scheiße. Kein Getreide. Wat is dor? Hafer, Roggen. Sonnenblumen, Sojabohnen, Gerste un Weizen. Ja, Gott sei Dank. So, jetzt bün ik ja mal gespannt wie en Flitzeboom, wat ik dorför krieg. 11.000 heff ik dorför kregen. 11.000 för een Hänger. Un kann man hier jetzt ok irgendwo Ring, Ring maken? Ik wull ja woll noch even weten, wat man denn noch dorto bekummt. Wasserentnahme, Tanken, Kartoffeln, Zuckerrüben, Raps. Oder is Bahnhof un Getreidezug nich identisch? Ik weet et nich. Wat is denn dor hinnen? Nee, hier is de Hauptbahnhof. Ja, also wi weet, 11.000 etwas kriegen wi. Ik fahr den Rest hier denn noch even her un wi sehn uns denn in'n nächsten Deel wedder. Un ji köönt ok denn wedder fragen, wat maakt Harm as nächstes oder, ah, wat hest du denn wedder utfreten? So, bit dorhen. Winke. Oh Gott, quer över de Map is dat so.